بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيام قرنا سفا لو تلقوا إن الله يرزق من يشاء بغير حساب أقول الله تلقى مؤخر جميع ومن ديالا علي الله تعالى يرولا أتيرا حقلت يرومنا كجولا أتيرا ما سكني مي نماير لك فوقو دمفن كلين كلين بين حرجة بي الله تعالى لبلو يالو كفو إكانك حرجة من سرو إكا دنيا لتغلا الله تعالى كو سبب إما يعني أكده كيتا الله تعالى ما من سبب ما إتسكو سرو Allah fana ka min sabe ma idana sakodo I haraja dan siginilo ani haraja la teganilo ikan ka fen soro ika dunia la tegala ani fen ka kan ke soro ika dunia la tegala ni be seben be Allah taala bolo ani abbe dan siginilo ani abbe la teganilo yani le rebina dunia la teganina o haraja gani inna tala cogo ite se ka dɔ fara kan I fana burla kɔɲɛ I fana burla a ɲɛ ɲama dɔ tɛna bɔ a la o harijɛgɛ ni danfɛn bɛɛ k'a laɲini ko bɛ fitin fara I ta kan o tɛ se ni danfɛn bɛɛ fana k'a laɲini ko bɛ fitinin bɔ I ta la o tɛ se o harijɛgɛ ni a suguya ka ca a dɔ ye kɛnɛya ye o ye harijɛgɛ dɔ a dɔ ye bonya ye o ye harijɛgɛ dɔ a dɔ ye dɔgɔyama ye o ye harijɛgɛ dɔ a dɔ ye furu ye o ye harijɛgɛ dɔ a dɔ ye den ye o ye harijɛgɛ dɔ a dɔ ye nafolo ye o fana ye harijɛgɛ dɔ harijɛgɛ dan tɛ nafolo ye nka harijɛgɛ ye nafolo dɔ le ye Alahu taala ka ko dɔw latigɛ ɲɛ ma ka ko dɔw dakɛɲɛ ɲɛ ma nafolo ko fana b'o ɲɛ kelen de ma nka mɔgɔ b'a yira k'a fɔ n'a fɔra ko harijɛgɛ mɔgɔ hakili bɛ taa fɛn fɔlɔ min na o le nafolo ye ka taa sɔrɔ harijɛ caman bɛ yen min valeur ka bɔ ka tɛmɛ nafolo kan o nafolo nin fana Alahu taala k'i lajarabi ni a ɲini ye k'i lajarabi ni a ɲini ye kɔrɔ ye min a kan ka ɲini cogo di I lajarabila n'o le ye mais ɲinini nin o tɛ harijɛgɛ I harijɛgɛ bugu a n'a bugubaliya o tɛ a ɲini cogo la I bɛ sababu min ta ka se harijɛgɛ ma yala harijɛgɛ nin ka ca wa sababu t'a to a bɛ caya yala harijɛgɛ nin ka dɔgɔ wa sababu t'a to a bɛ dɔgɔya nka sababu nin o ye lajarabili le ye Ala k'i lajarabi ni min ye o kɔrɔ ye min ye sababu dɔw bɛ yen Ala k'o ladaga sababu dɔw bɛ yen Ala m'o ladaga k'i lajarabi ka filɛ I bɛna sababu jumɛn de ta ka se harijɛgɛ ma ni mɔgɔ min bɛ siran Alahu taala ɲɛ a tigi limaniyana Ala ma sababu min ka ɲi n'o bɛ mɔgɔ lase harijɛgɛ ma a b'o sababu ta Ala kosɔn sababu min man ɲi a b'o sababu to yen Ala kosɔn min ɲininilen fɛ o y'o le ye min ɲinini fɛ harijɛgɛ ko la o le ye o ye n'i ka sababu m'o lɔn Ala diyana mun ma mun ka ɲi n'a bɛ mɔgɔ lase harijɛgɛ ma i y'olu ta Ala kosɔn n'o kɛla I ka caman sɔrɔ I ma caman sɔrɔ I bɛ baraji sɔrɔ ka masɔrɔ I silanna Alahu taala ɲɛ sababu mun bɛ yen n'o bɛ mɔgɔ lase harijɛgɛ ma n'o man ɲi I y'o ye k'o to yen n'o kɛla n'i k'o kɛ Ala kosɔn I bɛ baraji sɔrɔ nka harijɛgɛ yɛrɛ sɔrɔ o tɛ sababu bolo o t'i le bolo o de kosɔn I bɛ mɔgɔ fila ye sababu suguya kelen de b'o fila bɛɛ bolo nka dɔ harijɛgɛ ka ca o sababu la ka tɛmɛ dɔ kan mun de ka kɛ kamasɔrɔ Ala ka min sɛbɛn nin ma o ka ca ka tɛmɛ dɔ nin ta kan nin fana ka sababu min ta Ala ka harijɛgɛ min bila o sababu la o ka ca ka tɛmɛ dɔ nin ta kan mais sababu yɛrɛ tɛ mɔgɔ harijɛgɛ I bɛ taa feerekɛla fila sɔrɔ ɲɔgɔn da fɛ magasin fila bɛ ɲɔgɔn da fɛ butigi fila bɛ ɲɔgɔn da fɛ marchandise suguya kelen b'a bɛɛ kɔnɔ nka dɔ harijɛgɛ ka ca dɔ ta ye I bɛ mɔgɔ fila la foro ye ɲɔgɔn da fɛ a bɛɛ bonya ye kelen mais dɔ ta ka ɲi dɔ ta ye I bɛ diplôme suguya kelen sɔrɔ mɔgɔ fila bolo
dunia diplôme no domini be kan diplôme mo ye e bo so ya kelen soro mo fla bolo me do harja ka shanto tay ebe tuma dola yere ebe do yale ka sababu ka bon ko se ka to ta ka me min ta ka to ale harja ka shanto tay fiyo le famia harja ka kola no kala dunia la ta be no yema ani famia le be no yema abu nyama fana ni ko lo sababu be tala ibolo nyamema ala fana be dalla ibolo ka teme o yere ka kama so ile lan bala ka fo ni sababu ni o ye fendo harjaga soro o fana fembre fensu ya kelende iben nata sababu nyumana nyamema ifana bena alla dali o nyakel na ka fo ko alai harjaga kama so ilan bala ko harjaga be ala bolo fa bitahu inda allah rizqa ay harjain ala ta'ala kelende ni ko famia itana harja ni jeno feto itana jena baroke itana silan fin baroke itana wulu fin baroke itana jakuma fin baroke itana fendo kanate shaytana wi itana fendo kanate jena wi kama sore kalon kafo ki harja be ala kene bolo ala kamin se bolo shama fala bela bo hamina kama sore ni sila iyina sufe maslo ibe hamina harja kola ali ka karo kelenge o hamula o tena miskala zarati fari harjaga isila yine maslo ka sufla susala karo kele karo fla isi mebe hamina harjaga harja ko hamin bila o tato sifata sikirime fari harjaga ala bulu ni rafana ki ira lanyina seti warti bulu foyti bulu ira lanyina ikke ki ira lanyina o fana tato dobe boy harjaga la ni bena miri fema ibe miri sababu le ma sababu min be se ki boloko la ka ze harja ma me harja yare rahamula parce que hamin te foi faroka ni fana nyina no ko nyina fana te foi bo ola nga o hamini o fana jangata soya do ala be mo jangata wala mo mdi ala le Allah taala o be gatu banam na ni nyina na ala ko ni nyina na ala ko ala be la jarabe ki jangata ni fenye femin ti bolo e fana te ka femin soro mo fana te ka femin di ma ko hamen be kila ite se ka ke afanga tila seti mo fana te se ka kiye e hamen be ke oye jangata soya do ele siginme magasin kono boutique kono ibe foro kono ibe bureau kono sababu be bolo mais hamin gbelen bika wara bena soro o be wara tana soro o hamin jangata dolo parce que o tile bolo o hamin fana tana to faraka o hambale fana tana do bala ngana be faga hinela abi de sukun ke mutma'innan de sukun be sabati sakina be ke de sukuna mafantiya be ke de sula cigi mafa be ke de sula har ya ko hami ala bo wuli ka wika ele de hamu ola Allah so doti Allah so shamanti bolo Allah so imma ko ya fendo be mo soro me o hami ne ala bo wuli ka wile ka ni le na hami wati hami be kele mena sabu juma da ka fen har jaga ba ni ko fana famuya do be bo hasidiya la umiya be ba kama soro shaytan be tulungi la tuma dora ni ka mogo do ala ka here do ko ama mi gele tuma do be timi ala yere ma ya ko mulo ko sala ka dil mama dilema tuma do be annata iba fa ko ni tan ko do e bala o min flo yo fana jangata so ya do o tato do ko chamtara o fana tato do be farele taka ele rabe mo me hasidi ala oye ko la nan fulo e ban o la nan fulo chien alo te la mo ka nan fulo bana o nan fulo tana yele mele ko nan fulo min ba bolo na tagala bana chena ate na fo abena déplacer ka ile le fela atete abe se ka kala nan fulo be chien ele fana bi chokola to te fara ile ka ni betu shaytana fawlo abe du jondo zokuna tumana mina ni jonya na Allah taala ko abu nyama fana ni kalonge harjaga be ala bolo sababu buyana cogo ite nyina ala ko ila magasin fala cogo ibe ala daliba wole ila magasin me marché cogo ibe ala daliba wole kama so magasin falini o te to frele harjaga ko awja ga magasin be fa marchandise la mede harjaga soro ay rabe se ga marchandise fitiri be harjaga soro mo do be boutique to bolo
ale b'a tale ka di a bɛ marchandise a b'a di a marchandise a b'a di tuma dɔ la ale bɛ min sɔrɔ o ka ca ka tɛmɛ magasin ba bɛ m'o bolo boutique ba bɛ m'o bolo n'o sigilen bɛ olu t'o ɲɔgɔn sɔrɔ la e hariya ko faamuya o faamuya cogo la yalɔ k'a fɔ ko sababu o ye fɛn dɔ harijɛ o fana ye fɛn wɛrɛ fɛn suguya kelen tɛ harijɛ sababu o tɛ dɔ fara harijɛ kan sababu o tɛ harijɛ la sariya sababu o tɛ dɔ bɔ e harijɛ la nka sababu tali i la jarabila ni o ye a ɲuman y'o ta n'i k'i b'o ta ko ma i bɛ jaraki sɔrɔ n'i fana k'a juguman ta i bɛ jaraki sɔrɔ nka harijɛ yɛrɛ o tɛ fɛn si bolo o bɛ Alahu Taala kelen de bolo i jigi sɛbɛ Alahu Taala kan o la ani koɲɛ kelen kelen bɛɛ la n'o kɛra i bɛ jigimafa sɔrɔ wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh mɔgɔ mɔgɔ n'i k'i jigi sɛbɛ Alahu Taala kan Alahu Taala bɛ k'i jigi ye Ala b'i lawasa an b'Ala deli Ala ye kɛ an jigi k'an lawasa wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.